kilgiisand ja muud loomad . sel ajal , kui elevandi isand , lõviisand ja tiigriisand siinkandis ringi võitlesid , sai see väike kilgiisand nende härradega õige hästi läbi ja nagu räägitakse , on teine oma rahva hulgas päris hinnatud mees . vaata , et kõik see nutikam kogu selles kambas , kui ehk jäneseisand välja arvata . ükskord juhtus sedasi , et kogu see loomajõuk peesitas ennast päikesepaistel no minu teada pidi see üks laupäevane päev olema , peesitasid teised jah , seal kõik sirakil maas , limpsisid mokkasid , kessitasid silmi ja sugesid oma karvakasukaid . ja hakkasid kelkima ja suurustama . otsa tegi lahti rebaseisand ja ütles , härrased , enne kui see asi mul peast ähe lendab , tahaks ma teile meelde tuletada , et mina olen sellest pundist siin ikka see kõik see kiirem elevandi härra pilgutab selle jutu peale üht oma tillukest silmamuna , heidab londi üles õhku ja sosistab . no seda sosinat oleks võinud miili taha kuulda . aga mina olen teist kõigist kõik see tugevam . ärge seda ää unustage . nüüd raputab lõvi härra lakka ja näitab oma vägevaid kihvasi , ise aga ütleb ei maksa seda meelest lasta , et mina olen ikka kogu looma rahva kuningas . selle järel sirutab tiigri , ei saanud ennast välja , haigutab pärrani lõugedega ja ütleb , aga mina olen kõik see ilusam ja kõik see metsikum . sedamoodi see kelkimine ja hooplemine neil seal käis , üks ikka miskit moodi kangem kui teine ärplesid seal sedasi senikaua , kuni viimaks tilluke Kilgi isand kah ette kargeb ja siristab , et tema võib neid kõiki sedamoodi sibama panna , et kasvõi hing välja . olgu siis tegu elevandi härraga või kellega tahes . no kõik muidugi stirvitavad selle jutu peale , justkui oleks Kilgi isand kangesti hea naljaga hakkama saanud . ja Rebase isand küsib siis Kilgi isande käest ja kuidasmoodi sa mõtled seda oma vägitegu korda saata ? kilgisand kostab selle peale , andke mulle aga aega , andke natukene aega ja küll te veel kuulete minust . nüüd ööd siis kilgisand üles jäneseisanda ja kurttes , et nüüd on vaja nii kõva pähkel katki hammustada , et ilma jäneseisanda abita ei tule sellest midagi välja . kui oli asjaolu ära seletanud , lepivad kokku , mis päeval nad seda trikki loomadele tegema hakkavad kui määratud päev käes oli , arutasid veel omavahel läbi , mis ülesanne ühele ja teisele jääb . ja siis hakkasid sinnakanti astuma , kust lootsid elajarahvast eest leida . esimene , keda nad rehvasid , oli elevandi isand . no teevad esiotsa maast ja ilmast juttu . viimaks jäneseisand ütleb , et tal olla ikka halbu uudiseid ka teatada et Ikkori puu otsast ole pähkel alla potsatanud ja otsejoones kilgi isand talle selga . kilgi isand nüüd nii sant ja vigane , et ei saa omal jalal enam kuidagi kodusse kõmpida . küsib siis , et kas elevandi isand ei võtaks teda oma turjale ja tassiks nii kaugele kui võimalik ? elevandi isand ütleb , et noh , seda ju võib , heidab põlvili maha ja laseb kilgi isandal oma turjale ronida aga kilgisisand ronib hoopis kaugemale ka kui turjale , kribib otse elevandi isanda kaela peale ja poeb sealt lausa kolaski kõrva sisse . just sinna ta tahtiski välja jõuda ja kui sinna saab , kukub kiiresti-kiiresti oma tiibasid lehvitama . elevandi isand aga arvab , et tuul metsas nii kangesti mühiseb . kilgisisand lehvitab oma tiibasid veelgi kiiremini ja elevandi isand arvab , et nüüd on lausa maru lahti minemas tormab läbi padriku ja kui kilgiisand poleks ta kõrvas varjul olnud , oleks puude oksad ta kolaskütturialt maha löönud . nüüd aga kossitab ta mõnusasti kõrvas , itsitab seal naerda ja arutab endamisi , et ei kuule see elevandi isand nüüd mitte kui midagi muud kui ainult seda , mida kilgiisand tahab . haarab oma vilespilli ja kukub puhuma . esiotsa puhub õige tasakesi siis aga ikka valjemalt ja valjemalt ja mida valjemalt ta puhus , seda rohkem ta elevandi isandad hirmutas . nii et see nüüd justkui tuulis paskraginal läbi padriku tormas . nii kiire oli jah nüüd see tema minek , et pidi peaaegu lõviisande otsa komistama , kes parasjagu tiigriisandaga maailma asju arutas . ei kuulnud elevandi isand , et nad teda hõikasid ja teada tahtsid , kuhu kolas küll niisugune ruttu oi , jäi teine sinnasamasse ankrusse ja kukkus koha peal ringi ratast keerutama , küll ühtpidi , küll teistpidi . lõvioisand tahtis teada , et mis viga on . elevandi isand kostab , et tema arust hakkab talle vist marutõbi kallale tulema ja ütleb , et ühes kõrvas mul kõik see aeg miski vilistab ja vingub , aga ei saa ma aru , kummas . kilgisand ega passis oma võimalust ja kui elevandi isand oma tiirutamisega päris lõvioisande ligi sattus , võttis ja kargas elevandi kõrvast välja ja otse kuninga isanda lakka kinni . sealt aga puges varsti loomarahva kuninga kõrva sisse . sel ajal , kui kilgi isand sedasi oma ratsut vahetas , jättis elevandi isand oma tiirutamise ja jäi õige vaikselt kuulatama . aga ei kuulnud ta enam midagi . kuulata veel veidikese , ei kippu ega kõppu ütleb , siis minu arust on see häda nüüd minu kallal tähe läinud . kelgi isand oli selleks ajaks ju lõvi isande kõrva pugenud ja ei kulunud kaua aega , kui ta seal kah oma siristamise lahti lõi . esiotsa alustas õige tasakesi . kuninga isand avas pea viltu ja jäi kuulama . kui oli natukese aega kuulatanud , ütleb kuule , elevandis on nüüd on see tõbi minu kallale karga . kilg isand aga ajab oma vilejuru edasi , nüüd juba vähekese valjemalt . ja kuningaisand hakkas tagurpidi kaugemale tüürima , vehib sabaga ja raputab lakka . nüüd hakkas kilgisand veelgi valjemalt siristama ja veelgi ägedamalt oma tiibadega vehkima . lõviisand hüüab . ma kuulen , et hakkab vist tormiks kiskuma vaja kodu on naise laste juurde minna . ja minekut ta tegigi , lippes nii kärmest , nagu oleks tal tohtri manu minek . tiigri isand aga irvitab ja ütleb , et mõned olemused olla ikka nii kole naljakad , et tema küll aru ei saa , mis asi see neid niisugusteks teeb . latrasid seal sedaviisi ühest ja teisest . äkki siis ta kuulevad eemalt missugust lärmi ja melu . kui ringi vaatavad , näevad kuningaisand tulist jalu nende poole tormamas mis sinuga ometigi lahti on ? lõvi isand kostab selle peale . mul hakkas peas miski asi sirisema ja paistab , et sellest sirinast ma ei saagi enam lahti , on seal sees ja mina ei tea , mis sellega peale hakata . elevandi isand kostab töö sedamoodi , nagu mina tegin . kannata , küll ta ükskord ise üle läheb . aga selleks ajaks oli tilluke kilgi isand jõudnud juba tiigri selga karata ja nüüd ei läinud enam palju aega mööda , kui ta oli ennast juba tiigriisande kõrvas mugavasti sisse seadnud . tiigriisand jääb esiotsa kikkis kõrvaga kuulama . siis aga hakkab tagurpidi teiste seltsist eemale tüürima ja sabaga vehkima ning vjuh ja oligi läinud no, . on nüüd kalpsab jäneseisand ligi , ise pugistab hirmsast naerda ja teatab , kilgisandi ütles teile , et paneb teid kõiki liduma ja näete nüüd , saigi selle tembuga hakkama . Te ju lippasite nii , et hing seest väljas . ja nüüd , kui siia ootama jääte , näete sedagi , kui ta kilgi isand , tiigrihärra terve nahaga siia tagasi toimetab . ei läinudki palju aega , kui näevad , et tiigriisand tulemas , keel ripakil ja sabaõiges orgus . kilgi isand , aga ronib tiigriisande kõrvast välja , kargab rohu sisse ja ilmub varsti teiste silme alla tuleb ligi , ütleb oma tere . ja nii ta sinna teiste seltsi istuma jäigi . natukese aja järel elevandi isand pärima . kuule , kilgi isand , kas oli sedasi , et sa ükspäev lubasid meid kõiki liduma panna ? ja kilgi isand vastab selle peale . kui ma poleks siristamist lõpetanud , oleks veel siiamaani ringi lippanud . ah oh, sedasi , ütleb elevandi isand ja paneb oma tillukesed silmad mõtlikult kinni aga mis puudub kilgi isandesse , siis tema ronis jänese isanda turjale ja nii tegid nemad kuskile minekut , kuhu ma ei oska täpselt öelda , aga seda tean küll , et nad minnes hirmsal kombel tortsusid ja iitsitasid .